Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba,
katabang, kasurog, asin panalmingan. TV. This Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, mari na! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina! Para sa Roswag sa segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito. Ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Ang primer distrito kan albay kay Congressman Lagman na pamaray. Padakos kay Puhan pagsulong sa kauswagan, si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman, siya ang kwalipikado na magmangnokan sa tong banwa. Amo ang number 1 sa puso ni Crisel Agman. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave the driving to us. Welcome to JM Big Strava and Tours, your trusted travel partner. We got you covered From family and Barclay outing, by Albay, Sorsigan, Cancer Tours, by the city tours around town. for wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even Lipat, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At JM Biggs Travel and Tours, it's always savage with a smile. Playbook your ride today. Comfortable, safe, and hassle-free. For bookings and reservation, call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. Okay, tamang oras sa Bilog na Pilipinas. 13 minutos na po, makalihis ang alas 5 ng pagkamuling. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide.
Oy, hi, hello, good morning. Oy, Diyos na kayo nga pagkakabikulandia. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Oy, Petsa 20 na po kita. Sa bulan na Agosto 2026. Pakaskason, ano? Pakaskason. Tatadang almost, ano iyan, sarong simana na sana. Pakaskason, sarong simana may diit na kalibkim ang natatada mga tugang na aldaw sa Agosto. Pahit sana? Pahit sana kita mga tugang. Iyo malanggad iyan. Iyan ang sumanga bagay mga tugang na dahi ta mapupugulan. Di kita kaining maginibo kundi magsabay ano. Ipisil man mawala. Oy, magandang morning. Magandang umaga po sa lahat po ng mga panaantabay. Siyaon po mga nakatutok. Sa manlain-lain pong partikan Bicol Region, as well as po mga tugang tagabos po ng mga nakatutok saan man panig ng mundo. Oy, ini po ang programa On The Spot mga tugang. Dahil dito sa paagi po yan kan Bicol Net TV. Oy, siyempre sa pangarap po kang Bilog Affairs sa Panginoon po kan sa muyang General Manager Maestro Nela doon dyan po sa main studio. Siyempre ba, hindi mo po sa kanyang studio kung po tabi sa indong makakasabay an sa indong para po sa pagkaaga para po kan mga nagtutulog-tulugan para po mga tugang kan mga nahihimbing at nakakalimot. Ako po tabi and sa indong amigo Tony Kiliste mga tugang at your service. Ngunyan po tabi na pagkaldaw ning Webes sa aga palan holiday last day ngo dyan kan rolao long weekend. Another long weekend mga tugang sa aga, Friday, Petsa 21 mga tugang, para po ning laog, holiday po tabi sa aga Kaya ano paman, igos-igosan so mga may laog po tabi sa mga eskwela, ipos-ipos na po tabi. Sa mga maralaog po tabi sa opisina, fight na. At ngani po tabi day mali. Asikaso na po tabi. Mag-init na, magpreparar na po tabi ng pamahawa. At makaskason sa daan oras Ay, siyempre, good morning po tabi sa gabos po na nagpipreparar. Kan sa indang mga pamahawa. Sa mga nag-exercise, sa mga nag-warm up. Ay, kami po tabi, panagos nag-imbitahan. Nalugod sa bayan po tabi, nito kami. Sundo, alas 6 po tabi ng pagkamanay. And syempre po kami naglalaob na kita po gabos. Yaon sa mathay na kamarugtakan sa mga oras na inay. Alayo po tabi sa kadimalasan. Alayo po tabi sa kapahamakan. Bueno mga tugang sa gabos po na nagsisilipurman kasi hanggang mga komplihan yung ngunyan na pagkaldao. Ay, happy birthday po tabi. Anong nangyari digdi sa screen ko? Tagali ka ba na sa DM? Anong nangyari digdi sa screen ko? Pero okay pa man, nakalaw pa man kita dyan sa Okay pa man, nahiling pa man ito pamandokin sa. Oy, happy birthday po sa gabos na may mga komplihan yung ngunyan na pagkaldao. Sa may mga importanteng selebrasyon, importanteng okasyon. Ay, lugod maging mataray yung po tabi ang sa itong mga pagselebrar mo niya na pagkamuneng ngunyan po tabi na pagkaldao.
Ay, happy fiesta po sa may mga kapiestahan ha. And also happy anniversary po diba sa may mga anibersaryo. Siringan mga tugang, naman po sa tuyong mga kababayan, mga po tabi ning mga kamatayan, yaon po sa mga line ng mga hospital sa mga oras na ini. Magparahay tabi ha, magparahay. Bangon. Sabi ito na nga ni mga tugang, ano man po nakadilipisilan, ano man po tabi, an sa tuyong pinagagihan, permi siya na po tabi rumdumon. Ang gamos na yan, iba po tabi ning hangganan. Iba po tabi ning katapusan. Kaya permi siya na pong fight sana. And also, mga tugang naman po sa tuyong mga kababayan, iba po tabi ning mga gadan. Sa muya man po tabi na pagpapaabot ng pakikidumamay. Siyempre po, pakikisumaro sa sendo po tabi ng mga kamunduan. Sa may mga gadan, condolence. Siliman mga tugang sa mga nangyayari sa imutan niyo. Siling mga tugang, kandate. Ay, pwede ka mo magpartisipar, magsabay po, digdi sa loob sa kuyang programa ng nila pagkamalay. Pagpapaabot iyan kan sendong mga pagbati. Pagpapadala kan sendong mga suwestyon, komentaryo, agrangay, yasin ni Papa. Yan po tabi sa comment box, comment section, na makukuha po tabi dyan sa sendong mga screen. Tapos na gusto nindong ipaabot, welcome po yan. And syempre sa mga nakaarap po sa kuyang personal na numero, mag-upload po tabi dyan. Tangali po na makapag-participar, digdi po sa loob kan sa tuyang programa ngunit na pagkaldaw ng Huwebes. O yung kaskason, alas 5:23 na din pagka-aga. Hindi kita mga tugang sa mga istorya, ay dala ko lang istorya mga tugang. Hindi po sa tuyang palibot. Ay na ito. Okay. Pinag-aatalan na po mo dyan kan Philippine National Police ang dagdag na requirements mga tugang, resikitos sa pagkuha as in pag-renew mga tugang kan firearms permit. Kabilang digdi mga tugang ining pigapod na gun safety seminar para po tabi duman sa mga gun owner. Ini po mga tugang katakod kan mga nangyari po tabi na mga violensya. Mga nangyari po tabi na karahasan, sunod-sunod na karahasan na nangyari po sa Manila na eskwelahan. Digdi po tabi sa tuyang nasyon. Kung saan, siguro mga tugang, kay PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr., obheto kay ni na matiyak na ligtas asin maayos na naitatago ini po tabi ng mga baril. Kung saan inatasan niya ang Civil Security Group na gumawa ng updated guidelines para sa regular na gun safety seminar ng mga rehistradong gun owner. Kung saan mga tugang, sinabi niya Nartates na nire-review na ng PNP ang patakaran sa pagmamayari ng baril matapos ining insidente nga ining pambabadil dyan po mga tugang sa eskwelahan sa Tacloban and sa Zamboanga City. Hindi po mga tugang sa dalawang insidente, mga minor de edad po tabi ang sangkot and ang mga badil po na ginamit pagsadirikan sa indang mga magurang o kamag-anak and sigon sa mga otoridad, maaaring maiwasan ang mga insidente kung maayos na itatago
at na-secure ang mga baril. Tama man mga tugag iding pinag-aadalan kan Philippine National Police. Hindi po na pagdadagdag ng requirements sa pagkuha and pag-renew mga tugang kan sa indang mga firearms permit. Kundi, ganiwara man duman ki tama man, pero mga tugang, ini po tabi na nagkaduwang incidenting ini, given mga tugang, bako mga sibilyan, antag sa diri po tabi kan badil. Kaya, isa pa dyan sa mga PNP personnel. Or isa pa dyan mga tugang, ini po tabi na mga ang mga ginamit mga tugang, ini mga service firearms. Alin na ito? Service firearms mga tugang na pinag-issue po tabi sa inda. Meaning, yaon po sa inda. Ini. Ito. Nawala sa background ta. Both sabihon mga tugang. Makulang po tabi duman sa mga civilian na mga gun owner po tabi. I-apply po tabi ini. Maging duman po tabi, isahanay po tabi nila. Na pag-abot po tabi duman sa mga harong, sa inda po tabi ng residensya, o kung sa inpaman po tabi ninda pigi tayo, hindi nga nang ikaduwang insidente po mga tugang. Basado mga tugang sa pag-aadan, o sa investigasyon, kinuha po tabi kang aki, supadil, na sa iyang ginamit duman sa pambabalil, sa auto po tabi. So latest po mga tugang na nangyari. Sa auto po tabi kan sa iyang ama. Duman niya po tabi na kuha subadil, na ginamit po tabi. Nailing mo na yan. Kaya, maging doon po mga kaibigan, siguro, magkaroon ng seminar or tama, magkaigwa po mga tugal ng seminar, duman po tabi sa mga men in uniform na pinag-i-issuehan po mga tugal ng mga service firearms. Tangani na, sasabi ito na nagkaduwang insidente baga. So inot, subadil mga tugang na ginamit man, service firearms man mga tugang ng sarong pulis. Kaya tama ini, i-generalize mga tugang, tangani nag maibitaran po tabi ini mga bagay na ini. Maging sa mga yaon sa men in uniform, isabay po tabi sa seminar na ini. Taminsan gayon, nakakalingaw, since iyo man talaga ang trabaho nila, kapag yaon na sa mga harong nila sa di residensya, kung sa insain na lang po tabi pinagbubugtan. Kaya kung sa insain na lang po tabi pinagbubugtan ini mga service firearms nila, na iyo man po tabi, so nagiging pagkakataon man kaya ini po tabi na mga kaakian, kansendang aki, pamangkin, na magkaigwa ng pagkakataon na kuwaon po ang padil and gamitin po tabi sa siring kini. Kaya maray man ining kaisipan po mga tugang kini kan PNP na pagdudugang ng requirement sa pagkuha mga tugang ning pagkuha asin pag-renew pa mga tugang ng firearms permit. Pero sabi to na gani, isabay na dyan po tabi sa mga amigo tang mga kapulisan na igwaman po mga tugang ning sabi to na minsan siguro sa kabisihan ang pag-uli po mga tugang sa indang mga residensya na papanlingaw sinda or dapat i-require man sinda na magkaigwa mga tugang ning pagbubugtakan po tabi. Aram naman hindi yan. Aram naman hindi yan na dapat ingatan po tabi ninda yan. Tangani po dahil magamit.
sa mga araw po kayo ng insidente. Yeah? Sige. Ilingon ta ang magiging development kayan sa mga masunod na daw mga tugang regarding dyan sa pag-aadal or pag-iisip mga tugang na lang anong po mga tugang dyan sa safety gun ownership. Sige. Sa mga masunod na daw mga tugang, gigibuhon may gigibuhon mga tugang na ining pag-abot sa nationwide school safety drill sa maabot na Martes. Simultaneous ini na gigibuhon na nationwide safety school drill. Kung saan panginginotan ini mga tugang kang Department of Education. Siyempre, ang bagay na ini, may kinaraman man ginaray mga tugang, duman po sa Pambabadil, sa Sambuanga, and sa Tacloban. Magkakaigwa mga tugang ng nationwide school safety drill. Hindi po mga tugang, maski dahil pa ini naisipan kang Department of Education so mga local police mga local police station igwa na kaini ki pigigibo ining pigapod na CIMEX kung saan kumbaga nainot na po tabi sinda na nagsasagibo kaini sa mga manlain-lain. I think required ini kan PNP national sa tuyang mga local PNP nagibo na po ning mga simulation exercise kung ano po tabi so mga gigibuhunin na in kaso po igwaning siring kining insidente. Dati na po tabi or padagos na nagigibo kayo sa mga local PNP sa mga manlain na mga eskwelahan tangani ng aram po tabi kan mga estudyante ang sa indang gigibuhon kung paano po tabi ang magiging dalagan kayan just in case na may mangyari po tabi sa indang mga eskwelahan. Sa maabot na August 25, masagibo na naman, masagibo mga tugang ng siring kining bagay, siring na aktibidad, by this time, gigibuhon ining nationwide, panginginotan po mga tugang kang Department of Education. Very good. Very good man ang bagay nene. Tanganing sa mga magiyahan po mga tugang sa mga estudyante. And also sa mga paratokdo, kung papaanohon po tabi ang tamang pag-handle kan sitwasyon. And siyempre, kasabay dyan, mga tugang, ini po na kasabay dyan sa mga security na mag-attendel po tabi isa na nambit na ng aktibidad. Nagigibuhon mga tugang sa maabot na petsa 25. Sana sana hindi lang sa pagdating sa drill sana mga tugang sana bako lang sa puro pag-drill ang siring po kayo dapat po seryosohon ini iyo na ini yaon na kita sa trend na halos sunod-sunod mga tugang ang sining po kayong mga apod kini violence ang nangyayari po tabi sa mga eskwelahan. Maski sa pong parte pwede po tabi o maski sa ingkang lugar pwede po tabi mangyari ini. Kaya sabi ta na nga ni nakulao na bagay na yaon sa pinagigibo po tabi kan sa tuyang mga lokal na mga police station
At man po sa mga eskwelahan, dakulang tabang na nahihiling po tabi sa indang presensya, sa indang mga pagpapatrolya sa mga eskwelahan, pagigibo po mga tugang ning dialogo sa mga estudyante, dakulaon po tabi na bagay iyan para po na kapag kini babawasan po tabi so mga insidente po tabi na siring kini. Sige. Siyempre pag-arog kini expected ta na yaon man dapat kini nga yung pagsuporta kan mga so mga iba pang sa yaon po tabi so mga yaon sa eskwelahan. Tangani ng araw nila kung ano po tabi so mga gigibuhon nila oras na magkaigwa po ning siring kining insidente. And syempre, kasabay dyan, sa tuya po tabi na pangangapodan, naman po tabi sa mga school administrator, sa mga principal, na mag-isip ng lakdang. Kung paano po tabi, kung paano tabi, maibitaran ng mga siring-kining aktibidad o insidente po tabi sa Sainda. Alam naman hindi yan. Kung paano po tabi, kung paano ho. Pagmamanihar mga tugang, kansiring po kini. May mga panalmingan ang nangyari. Yaon na po tabi sa mga pangyayari po tabi. Siguro ang paghihigpit talaga sa paglaog duman sa mga entrance, mahiling ning maray sa mga bitbit na gamit kan mga estudyante. Tangali inang maibitaran po na makapuslit ng mga arog po kining mga arog po kining mga deadly weapon na nailalaog po mga tugang sa mga eskwelahan. Sige mga tugang, sa iba pang mga istorya o sa lado lokal, good morning po tabi dyan sa namumutan kong Banwaan. Sa Banwaan po tabi kan Santo Domingo Albay. Sa pamamayo mga tugang sa pamamayo mga tugang ni Alkalde Bong Banda. Sa nahihiling na Banwaan kan Santo Domingo mga tugang. Talagang yaon sa pagmaliugot mga tugang, sabi talaga na mabaguhan o matawanan mga tugang ng panibagong panlok. And masyerto mga tugang itong bigapod na peaceful mga tugang na Banwaan. Congratulations man sa hanay po kan Santo Domingo Municipal Police Station. At halos magkasunod-sunod mga tugang ini po na pingsasagibo po tabi na bypass operation na naging resulta mga tugang hindi po sa pagkakaalista. Kaya hindi po tabi na mga nag-i-involve po tabi sa illegal na droga. Kaya nakaaging daw si Boy Labo. So latest na nadakop kan mga personalis po tabi kan Santo Domingo MPS. And ngunyan, nakakunkun po mga tugang dyan sa Sainda po tabi na hipatura. Alam mo, pag ang siring kayo ni po tabi, ining mga magsadit or nakula po tabi iyan na mga nag-i-involve sa illegal na droga, dapat po pinagtatawanan iyan ng magkakanigong pansin. Kaya mag-small time or big time, basta po tabi nag-i-engage sa illegal na droga, dapat po tabi gigibuhan po tabi talaga iyan ng aksyon. Kaya pigigibuhan po ni magkakanigong dalan, tangani po na masawata o matuldukan po tabi. Kaya matuldukan po tabi iyan ng mga illegal na aktibidad po tabi nila. Tawa raman po tabi kimarahay iyan na maidudulot po tabi sa sosyedad. Para man po tabi kimarahay na may idudulot iyan sa sandang mga buhay. Ang problema kay yan, at nanganik na
nandadamay pa ng iba. Yeah. Yeah. At ang nagadik-adik na figure na sa iyang buhay, nandadamay pa ng iba. Kaya dapat pag mga siring kini, talagang dapat purong-puno. Yeah. Nagtitios na nga ni. Grabe na nga ni ang pagtios. Grabe na nga ni ang pagtios mga tugang. Nakukuha pa na gumawa ng illegal. Nakukuha pang magdruga. Hindi ko magkasarabutan ng mga siring kini. Hindi ko magkasarabutan ng mga siring kining mga tao na grabe na nga ni ang pagtios mga tugang. Tayo na nga rin pagkakan, pero iba po tabi rin pangdruga. Nailing mo na yan. Ang sunod kay yan mga tugang, iyo ini sa nagiging bityaman, kung nata po nagkakaigwaling mga krimen. Tapos siyempre, pag wala na rin panggamit, yaon na dyan, so malaog sa punto mga tugang na mga ngarabas na yun. Kaya, magibuling pangangabas, manguhulda, tanganit sa nang may pantustusin na, sa inda po tabi na mga bisyo na iling mo na yan. Kaya, saludo po kita sa PNP, Santo Domingo, sa kini sa pamamayo po tabi ni Police Major Darwin Sevilla. And syempre, sa Alcalde kan Santo Domingo, talagang yaon po ang pagmaliugot na mapuho po ang mga siring kining illegal na aktibidad. Diyan po tabi sa daon ng bita ng Banwaan. And good morning man po sa Bakakay Municipal Police Station under the leadership of Police Major Ninyo Akyatan. Kaya sa roban ini sa mga amigo ta na matindi man ang mga pusing sa pagkortar mga tugang sa mga illegal na aktibidad. Diyan po tabi sa Banwaan kan Bakakay Albay. Sige, sa iba pang mga istorya mga tugang, sa iba pang mga istorya, tigdi po tabi sa satuyang palibot. Oy, oras 43 minutos. Makalihis po tabi ang alas 5 ng pagka-morning. Ano ini GM, tanggali makaskaso daan oras. GM Nel, okay, makaskaso ng oras na tabi. Gali, mga 1.5 hour ako kayo ni tabi GM. Abay na ngayon. Ako man ang masunod. Sige, sa iba pang mga istorya mga tugang, kan uminaging aldaw mga tugang sa ginibong committee hearing dyan po tabi sa Sanggunian Bayan kan Bakakay sa panginginog po tabi ni Committee on Agriculture and Fisheries, tama ba? Sa panginginog ni Kagawad Jankao, ginibo mga tugang an sarong committee hearing para po tabi na hagadon, maghagad ding suporta mga tugang. May kinaaraman po digdi sa pagbuhay kan apod kini industriya kan karagumoy and kan abaka digdi po tabi or sa naon ng bitan ng Banwaan. Kaya napapagriparo mga tugang ni Kagawad Jankao na galing ngaya matamlay or galing ngaya napupuho na ang industriya kan karagumoy ay nabakadigdi po sa naon ng bitan ng Banwaan. Na kuta na kapag ini po tabi natawanan yung pagsuporta o natawanan mga tugang isuportaan manungod sa bagay na ini. Dakulang tabang po tabi inidigdi sa mga sa mga paragibutan ng mga basket, baning, asin iba pa, gamit po tabi ang karagumoy. At well-known mga tabi, ang Banwaan kan Bakakay,
pag-abot po tabi digdi sa Karagumoy, tayo bagangali pinagsisilibrar mga tugang ang Karagumoy Festival, digdi po tabi namin bidan. Pero magkamurmundo mga tugang na luhay-luhay nang nawawala po tabi ang kulturang ini. Ang nawawala, luhay-luhay na mga tugang na ganilay na naonabihan, kung wala na po tabi ng pagsuporta or wala po tabi ng madali kang mawala. Kumbaga, ang katuyuhan po kaini, ini po na buhayon ang industriya po tabi kini. Digdi po tabi sa naolambitan ng banwaan. Yeah. And sa diyan ang katuyuhan, ito po tabi na paghagad po tabi ni Councilor Cao ning opisina. Sa rong opisina mga tugang para po digdi sa naolambitan ng bagay. Sa opisina iyan mga tugang na duman man gapos na concern mga tugang may kinalaman dyan, igwa po tabi sindang opisina. Kundi wala pa as of now, wala pa ning maski temporaryo ata na opisina para po dyan. Wala. Tangani ko na kung magayon kasi kung magkaigo kayan, patawanan sinda ni magkakataon, pag may opisina iyan, mabubuhay po mga tugang and maibalik mga tugang. So kumbaga apod kini maibalik mga tugang sigla kan industriya po mga tugang kayan. Kung nahihiling po tabi nindo, kung nahihiling po tabi nindo, although ang pig-orgulyo po mga tugang kada pista ini po tabi ng Karagumoy Festival, hanggang dyan sa na po naunabihan. After kan festival ngayon, wala na sa interest mga tugang. Kumbaga, dai na po tabi after kan festival, lingaw na naman. Kumbaga, tangani ng mabuhay po tabi ang siling kaini, ginibo po ining lakdang na, and siyempre, duman sa tuya po tabi na mga kababayan, kan lalo na kan mga panahon mga tugang, iyo po iniin sa pinagkukuhaan po tabi kan sa indang mga income. Kaya kung mangyari po ini, matatabangan po tabi, lalo na sa panahon ngunyan, lalo na sa panahon ngunyan mga tugang na yaon kita sa mga kadiripisilan, dakulang tabang ko ta na kung iba po tabi ng siring kaining bagay, o siring kaining na mabuhay po tabi ang industriya ini. Kaya, and syempre sa lupa dyan, magayon yung kaisipan ni Councilor, pining pagibo po mga tugang ng ordinansa. Nagapos po tabi ng mga kaugat, or ito po ng mga business establishment po digdi sa Banwaan kan Makakay. Duman po sa indang mga interior design, igba po tabi ng mahihiling na produkto ng Karagumoy. Let's say for example, ito po tabi na sa indang mga sa mga disenyo baga sa laog kan sa indang mga business establishment, igwa ning at least saro po tabi na apod kini saro po tabi na disenyo na made of Karagumoy, tangani po na ma-promote. Tangani po na ma-promote mga tugang, tangani po na ma-promote. Lalo na po tabi duman sa mga turista o sa mga local tourists o maging foreign tourists mga tugang na nagpapasiring po tabi digdi sa naolambitan ng Banwaan. Sabi nga ni Councilor, ito ngayang sa simpleng kaunan ngayon, sa indang placemat made of Karagumoy, nakulang bagay na yan. Sa mga tangali, ini po mga tugang ang katuyuhan nga ni kini, is ini po tabi na
uhayon and mapromote ang naunang ini po tabing industriyang ini. Ngayon pala it's about time talaga sa hinahiling ko na gibuho na po tabi ini. Magayon na kaisipan mga tugang ini. And bilang pagpapahiling man mga tugang ng pagsuporta, duman po tabi sa tuyang mga apod kini. Duman po mga tugang sa mga nagigibo po tabi ng mga baning, nagigibo po tabi ng mga iba pang mga produkto na made of karagam oil and made of abaka. And siyempre, sarap na dyan. So, mga bayong or basket, mga tugang na pigagamit sa pagsahod, napapanahon naman po mga tugang kasi sarap ini sa pinagulambitan niya na gigibuhan mga tugang ning ordinansa na ito bagang pagbabawal ng plastic. Dati naman igwa kaini, hindi po tabi sa probinsya kang Albay. Alagad mas papakusugon mga tugang tagan ilang maibitaran ang paggamit ng plastic, iyon na ini na ang isasalida ining mga basket sa indang pagsaon, iyon na po tabi ang sa indang gagamiton. Kasi magayon na ini mga tugang kasi pag nangyari yan, kapag nangyari po yan mga tugang, dakulang bagay ini duman po tabi sa mga palagibo ni basket. Kasi iyon na po ini ang kumbaga tatangkilikon kan sa tuyang mga kababayan. Bako lang pwede sir, digdi sa naunang bitin ng banwaan, pwede sir na magamit man ini duman po sa mga pagtarait pang mga munisipyo. Kumbaga kita lang po or pagbaga kailangan magiging pilot. Yun lang po tabian manginginot po sa bagay na ini. Dako lang tabang man ini. And aside from dako lang tabang ini mga tugang duman po tabi sa pag-ibital kan polusyon. Taan plastic baga kapag after kayan magamit di barabad na sana. Unlike kung gamiton po mga tugang kan sa tuyang mga kababayan, basket, reusable bagayan, after mo ngayang magsaot, pwede mong labahan, ibalad, sa sunod na pagsaot mo, pwede mo giraray na gamiton niya. Kaya, pagayon din bagang bagay ko tayo ni mga tugang adi. Sabi nga ni Councilor Cao, taaraw-taman baga, nahiya po ta. Sa tuyang intervista ka nakaagingal daw, taaraw-taman niya ko baga tabi, Council, very limited man ang budget kan LGU. Sarap sa mga rason, mga tugang kong nata, minsan dawa gula na po mga tugang kagayon, ang sarong kaisipan, dahil po napapangyari dahilan po tabi, digdi sa pigapod na budget. Ang sabi tabi ni Councilor Jinka, magibo siya ng pag-upload na outsourcing. Siya na mismo po mga tugang ang magibo ni paagi. Duman sa paghanap ng budget sa nasyonal para po digdi sa unang bida ng bagat. Tanging approval na sila po tabi kang alkalde. Ang pighalat tagani po na-approval rin bagay na ini. Magayon nila niya, kung kita ang hapon talagang okay man ang bagay na ini. Okay man po mga tugang. Tadakulon po mga tugang ang mabibeneficyaran kayo ni. Takulon po kita na matatabangan. Mabibeneficyaran kan bagay na ini po mga tugang, if ever po mapangyari po ini. Pero paghiling kong mapapangyari ini.
daiman gayud kirason para po tabi dai mangyari ni. Yaw. Magayon ini mga tugang na if ever na mangyari or if ever mga tugang umabot ang daw na mapangyari ini mahihiling ta po tabi ang kagayunan and sa benepisyo po tabi kang paggamit po tabi kining mga basket na ini and ini po tabi na pagpromote kan karagumoy industry digdi sa mga establishmento digdi po tabi sa naunang bita ng banwaan. Sige. At abangan tayo yan. And sa Romanian sa mga biglasang ayunan mga tugang kang iba pa po tabi ng mga konsihan. Kasi si Kagawad Banyares sa Romanian so pinihiling niya. Sa Roman so nagpahiling ng pagsuporta po tabi sa paggamit ng basket digdi. Kaya dapat sa lado man kan turismo dapat mga tugang sindangan ang manginot po tabi sa bagay nini. Sabi nga ni Kagawad Banyares, abo ko man ngayon manginutan. Dapat ngayon ang turismo or ang tourism office iyo man ngayon ko tanaan manginot sa bagay nini. Tama kasi nasa sa inda po tabi ni saklaw po tabi ni ini. Araw kini na magkakaigwa ng Karagumoy Festival. Sa entrada pa sila palaog po mga tugang digi sa sentro kan Banwaan. Kuta na may mahiling na so utong arko na ibugta ang mid of Karagumoy. Magayunong kuta man ang ganda kaisipan iyan mga tugang. Ito na kung ano po ang plano. Diyan po mga tugang sa stage. Mas mai-highlights mga tugang so Karagumoy. Afera mga tugang kayo po ng mga iba pang mga ipinagbubugtak sa entablado in connection mga tugang. Hindi po tabing bagay na ni. Sabi sa message, kumusta ngaya si market administrator? Kumusta daw si market administrator? Sa ingay na paduman sa 3,000 na ipinatong sa renta. Nailing mo na yan. Dahil pa na kukuha si market administrator. Pero tabayan natin yan sa mga or sa masunod na sesyon. Ano ba yung petsa 25? Tabayan natin yan. Pag nag-attender ka si market administrator, there's something wrong na talaga. Pag pa nakapag-attender ka si market administrator mga tugan, talagang umiiwas. Yeah? Kaya ni so pagkakataon, pagtatawan dyan yung pagkakataon mga tugang na masimbag. Masimbag mga tugang so isyo. Pag pa siya nag-attender, talagang there's something wrong. Iko talaga ng diferensya. Pag-abot naman sa pagkonekta. Kasi sabi talaga sa pinag-aprobalan, 4,000. How come na so pagkonekta pala, may nabot sa City Mail? Oh my God. Nailing mo na yan. Okay man ko ta magdilin siya. Okay man ko ta magdilin siya, pero bako man sa palabaw, tabi. And dapat everybody sabi, bako lang tabi kung sisay-sisay siya na nagbubaranga-banga. Yeah. Makonsuelo ka mo dyan. Makonsuelo, kapos na pagdidilin siya, pingdilin siya. Ang problema mga tuga, nagiging garapal ata masyado. Na umilabot to the point mga tuga, na galing sobra naman. Sobra naman. Maray na sa nanganit na nagibo ding pag wala investigar man si Kagawad Pilyesa. Iyo iniso sa iyang nakuha
duman sa iyang pag-imbestigar. Yung paabot hindi mga tugang sa apod kini, pag-abot hindi mga tugang sa na-discovery niya na sulpig singil pala ni Market Administrator, sobra duman sa pinagkasunduan na ending mo na yan. Inda. Sige, on minutos na ba? On minutos. On minuto mga tugang makalihis mo ang alas 6 ng pagkaaga. Ay ako po tabi luhay-luhay na mapaaram digi po sa logan sa tuyong programa. Ay sa pangalan po tabi kan bilog na sa kan Bicol Net TV. Ay sa panginatiyan ko sa muyong station manager maestro or sa muyong general manager maestro nila doon. Diyan po tabi sa main studio. Siyempre po sa pangalan po tabi ni Nuga Boss. Sa pangalan man po tabi kan sa tuyong mga sponsors. Naon dyan salamat po tabi sa padagos na pagsuporta. Padagos po tabi na pagtitiwala man po tabi sa Bicol Net TV. Ay maraming thank you po tabi. Salat ka. And siyempre, sa pangalan man po tabi kan sa tuyong mga parantabay, sa pangalan po tabi ni Nuga Boss. Maraming thank you. Siyempre mga tugang ako man po tabi ang sindong nakasabay. Ang sindong palapako ako sa pagkaaga. Ang sindong po tabing amigo. Ang kasurog po kan may mga tultol na gibo. Dagat kontraryo kang may mga dispalinghadong trabaho. Tony Cristi mga tugang at your service. God bless ang bahay. Keep safe, Bicolandia. Enjoy the rest of your Thursday. Mabuhay po ka mo. Bye-bye. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicol Net TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Bicol Net TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago, mari na! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina! Para sa Oswag na segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito. Ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Ang primer distrito kan albay, kay Congressman Lagman na pamaray. Padakos kay Puhan, pagsulong sa kauswagan, si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman, siya ang kwalipikado na magmangnokan sa tong banwa. Amo ang number 1 sa puso ni Crisel Agman. Planning a trip, heading somewhere
the driving to us. Welcome to JM Big Travel Tours, your trusted travel partner. We got you covered From family and Barcata outings, by Albay, Sorsigan, Cancer Tours, by the city tours around town. for wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even lift back, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At JM Biggs Travel and Tours, it's always Savage with a smile. Break up your ride today. Comfortable, safe, and hassle-free. For bookings and reservations, The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw, ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y